Sobat Gribble, kembali lagi di channel YouTube kesayangan kita, Gribble Lebih Pintar. Kalau kata pepatah, tak kenal maka tak sayang. Sebelumnya perkenalkan dulu dengan Kak Andes yang hari ini menemani kalian di channel YouTube Gribble Lebih Pintar. Sobat Gribble, ada yang tahu gak doodle art itu apa? Kalau ada yang belum tahu, yuk simak video ini sampai akhir dan jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share ya videonya. Yuk, check it out! Doodle art merupakan sebuah gambar atau lukisan yang pembuatannya tidak memiliki tujuan tertentu. Bahkan, seni ini tidak memperhitungkan teknik seni lukis sama sekali loh. Di awal menggambar, kalian bisa membuat pola dasarnya sesuka hati kalian. Bisa dengan garis, lingkaran, kotak, sesuai dengan yang kalian inginkan ya. Kali ini, Kak Andes akan menggambar pola doodle art-nya dengan bentuk lingkaran dan oval. Ayo tebak, kira-kira gambar ini akan menjadi apa ya Sobat Gribble? Yeay, betul sekali Sobat Gribble! Gambar ikan! Kalian bebas loh, mau menggambar bentuk ikannya seperti apa? Bisa dengan wajah tersenyum, marah, maupun sedih, sesuai dengan ekspresi kalian. Nah Sobat Gribble, setelah selesai menggambar, saatnya kita untuk mewarnai. Kak Andes menggunakan Gribble Classic Color Pencil. Warnai gambar ikannya juga bebas loh, sesuai dengan hati kalian. Kali ini, Kak Andes akan menggambar ikannya berwarna-warni. Sesuai dengan hati Kak Andes yang sedang berwarna-warni. Nah Sobat Gribble, saatnya untuk mewarnai kendinya. Dan jangan lupa ya, untuk menggunakan Gribble Correction Pen, agar gambarnya lebih hidup. Terakhir, warnai ruang kosong pada kertas dengan teknik usap menggunakan bekas rautan dari pensil warna Gribble Classic Color Pencil. Warnai secara merata dan jangan berantakan ya Sobat Gribble. Nah Sobat Gribble, gimana nih hasilnya? Keren kan? Buat Sobat Gribble yang mau coba, jangan lupa tag akun media sosial kami ya, di sini, agar kami repost hasil karya kalian.
Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video ini. Sampai jumpa di video tutorial lainnya ya. Gribble lebih pintar. See you.